Hakshot machishot sālala, pheikar mangareng sālala, atam akhali morchai leimeikhui haida lei. Khipāna haophok khala matheirarma. Khipāna tuiyire khala mala. Ara zatpaoki jilila, nathumwui support sākhami kala Varewui lukhumshan leikashi chi leichingranu. Kala ara mangāla vāpenu. Iwui ming hi Shanngam Chahongnao Shimray na. Ina aruiwui The Ambrose Hotel wui proprietor na. Arui The Ambrose Hotel hi Capital Plaza wui lungli khaleina. Ambrose Hotel hi run sālaga kachāng kathum makahaira. Kha aruiwui ithumna launch sāda khalei hiva Rustic Hive Cafe comes kitchen. Ishina hili main focus kasā hiva lunch, dinner. Laga ithumna ishiwuili service hiva event host kasā, birthday parties, any event leiakhava, or ishinala ayāwui eina concert, stand-up comedy, or sometimes karaoke, hithā ishina host sākhavai sālei. Ayāwui eina ungda khalei band bing Imphal li maungda ngaila, Ukhrulli khuikākhavai. Main sālāk chili ishina target sāna, aruirui hi. Kha aruila ot katong hi thāda process li zatda khaleina. Aruila ishinala facilities chungmeida conference hall facilities la hi upgrade sākhavai sālei. But as for now, yeah, hotel plus cafe hi launch sākahaina. Thank you. Hotel wui 3 months hi, iwui lungli khi feedback samphangda, feedback nashi personal experience. Okay, so far customer wui einava satisfactory, 5-star rating samphanglei. Ishina best service kasā kazāli runo, ithumna simple sālāk kahai Nagawui dish, North East wui dish serve sālei, ishiwui khangateiva serve masāmana aruiruiva. Kha ithumna serve sākahai laga ishina service provide sākahai customer katonga feedback mathāmilei laga, customer bing hi ishinala social media lila advertisement la maleimana. Kha ithumli rākahaibingna athum songnaoli hāngmaron ringphāya, ashiwui service hi, ashina service provide sāda khalei ringphāya kajiwui pao shālaga tarākha hāngkharālei. Plus, ishiwuili pamda khalei customer bing, rāda khalei customer bing hi mostly from Delhi, North India, Mumbai. Kha ishiwui local wuiva, aruiruiva chaka marāmana, khiwuivang khala jiakhava athumwuila aruiva transportation leida, athumna service tarā mashichinna. Kha aruiruiva tourist ungda khaleibingna ishiwui service hi, ishinala service mathā provide sāda khaleina athumli. Tourist kayākha rāzangsākhala athumwui capacity matheisāmana. Kha aruiruiva iwui kaphaningli yangakhava, tourist bing ungra kaji hi athum ningli apam kathā sānikhala, khangachila ithumwui service kathā sāra, chithā khangachila leida ithumli experience sānga. Kha hili rātheilaga, arava ungra jilala, hili rā ungrala, hānda kathā maningla, ungpisang ithum thāda service leida. Ithumli chithā feedback mi thāda ya.